Hare Krishna, on the auspicious occasion of Navaratri, we are learning now Saraswati Shloka, Saraswati Stotram, composed by Agastya Mahamuni. Yesterday we completed second shloka of that, except reciting the shloka continuously, full shloka in the tune mode. So today we will complete that. Listen to the entire shloka in the proper tune. Fully from me, thereafter. Dadhana हस्तेनैकेन पद्मं सितमपि च शुकं पुस्तकं चापरेण भासा कुन्देन्दुशङ्कस्फटिकमणिनिभा भासमाना समाना सा निवसतु वदने सर्वदा सुप्रसन्ना। All of you repeat after me. बोलो बोलो बोलो। युक्ता चतुर्भिः मणिनिभैर् अक्षमालां ददाना हस्तेनैकेन पद्मं सितमपि च सुखं पुस्तकं चापरेण भासाकुण्डलेन्दुशङ्गस्फटिकस्फटिकमणिनिभा समाना देवदेयं निवसतु सर्वदा सुप्रसन्ना। One more time, I will chant and listen properly and repeat. दोभिर्युक्ता चतुर्भिं स्फटिकमणिनिभैरक्षमालां ददाना हस्तेनैकेन पद्मं सितमपि च शुकं पुस्तकं चापरेण भासा कुन्देन्दुशङ्कस्फटिकमणिनिभा भासमाना समाना सा मे वाग्देवतेयं निवसतु वदने सर्वदा सुप्रसन्ना। दुर्भियुक्ता चतुर्भिः स्फटिकमणिनिभैर् अक्षमालां हस्तेनैकेन पद्मं सितमपि च सुखं पुस्तकं चापरेण भासा कुन्देन्दुशङ्कस्फटिकमणिनिभा भासमाना समाना सा मे वाग्देवतेयं निवसतु वदने सर्वदा सुप्रसन्ना। Hare Krishna. Now we will learn from the third verse. Surasura Surasura Sevita Sevita Pada Pada Pankaja Pankaja Kare Kare Virajat Virajat Kamaniya Kamaniya Pustaka Pustaka Virinchi Patni Virinchi Patni Kamalasanasthita Kamalasanasthita Saraswati Saraswati Nrityatu Nrityatu Vachi me sada Vachi me sada. Surasura sevita pada pankaja Surasura sevita pada pankaja Kare virajat kamaniya pustaka Kare virajat kamaniya pustaka Virinchi patni kamalasana Virinchi patni kamalasana Saraswati नृत्यतु वाचि मे सदा। सरस्वती नृत्यतु वादिनी सदा। सुरासुरसेवित पाद पंकजा करे विराजत कमनीय पुस्तका। सुरासुरसेवित पाद पंकजा करे विराजत कमनीय पुस्तका। विरिंचि पत्नी कमलासन स्थिता सरस्वती नृत्यतु वाचि मे सदा। विरिचिति पत्नी कमलासनस्थिता सरस्वती नृत्यतु वाचि मे सदा। नृत्यतु वाचि मे सदा। पूरा श्लोक। सुरासुर सेवित पाद पंकजा करे विराजत कमनीय पुस्तका। विरिंचि पत्नी कमलासन स्थिता सरस्वती वाचि मे सदा। सुरासुरसेवित पाद पंकजा करे विराजत कमनीय पुस्तका। विरिंचि पत्नी कमलासनस्थिता सरस्वती सरस्वती मे सदा। Let us see the translation. Obeisance to O Devi Saraswati, whose lotus feet is served by the Devas and Asuras. On her hand shines a beautiful book, who is the consort of Lord Brahma and abides on a lotus seat. O Devi Saraswati, please dance on my speech always. Rest of the shlokas are smaller ones. Let us try to fit in Vishnu Sahasranam chant. Hare Krishna. Hare Krishna. The tune does not make mistake. क्या problem है? Anything you want to tell? We can't hear you, Prabhuji. Not audible. Nobody can hear. Now we can hear Prabhuji. Now we can hear Prabhuji. First what we didn't hear. ये actually मैं एक जगह पे बैठा हूँ, थोड़ा मोबाइल इधर उधर हो गया तो सुनाई नहीं देता. So that is issue. Anyway, अभी सुनाई दे रहा. What I was telling is that rest of the shlokas are छोटा श्लोक है and let us fit in Vishnu Sahasranam tune and learn, so there is no problem. So 3 to end, it will be Vishnu Sahasranam tune. I will sing once in Vishnu Sahasranam tune for you to get a grip of the rest of the tunes, and then you follow me, we'll learn line by line. Okay. Initially, just listen. Don't immediately start after me. Vanamali Gadishangi Shanki Chakri Chanandaki Shriman Narayano Vishnur Vasudevo Virakshatu Surasura Sevita Pada Pankaja Kare Virajat Kamaniya Pustaka Virinchi Patni Kamalasana Sthita Saraswati Nrityatu Vachi Me Sada. Only this shloka thoda alag hai, otherwise most of the shlokas will fit in Vishnu Sahasranam tune. Okay, so all of you repeat after me. Surasura Sevita Pada Pankaja. Surasura Sevita Pada Pankaja. Surasura Sevita Pada Pankaja. Surasura Sevita Pada Pankaja. Kare Virajat Kamaniya Pustaka. Kare Virajat Kamaniya Pustaka. Kare Virajat Kamaniya Pustaka. Kare Virajat Kamaniya Pustaka. Virinchi Patni Kamalasana Sthita. Virinchi Patni Kamalasana Sthita. Virinchi Patni Kamalasana Sthita. विरिञ्चि पत्नी कमलासनस्था। Saraswati नृत्यतो वाचि मे सदा। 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 Two lines together. Surasura sevita pada pankaja kare virajat kamaniya pustaka. Surasura sevita pada pankaja virajat kamaniya pustaka. Surasura sevita pada pankaja kare virajat kamaniya pustaka. Surasura sevita pada pankaja virajat kamaniya pustaka. Virinchi patni kamalasana Saraswati nrityato vachi me sada. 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 Entire shloka. Surasura sevita pada pankaja kare virajat kamaniya pustaka. Virinchi patni kamalasana Saraswati nrityato vachi me sada. Surasura sevita pada pankaja kare virajat kamaniya pustaka. Virinchi patni kamalasana Saraswati nrityato vachi me sada. One more time. Surasura sevita pada pankaja kare virajat kamaniya pustaka. Virinchi patni kamalasana Saraswati nrityato vachi me sada. Surasura sevita pada pankaja kare virajat kamaniya pustaka. Virinchi patni kamalasana Saraswati nrityato vachi me sada. Okay, just for information, the shloka which we learned was in Trishtup Chandas of Bhagavad Gita. Okay, so no problem. So we'll continue like that. Okay. Saraswati. Saraswati. Sarasija. Sarasija. Kesara Prabha. Kesara Prabha. Tapasvini. Tapasvini. Sita Kamalasana Priya. Sita Kamalasana Priya. Ghanastani. Ghanastani. Kamala Vilola Lochana. Kamala Vilola Lochana. Manasvini. Manasvini. Bhavatu. Bhavatu. Varaprasadini. Varaprasadini. Saraswati Sarasija Kesara Prabha. Saraswati Kesara Prabha. Saraswati Sarasija Kesara Prabha. Saraswati Sarasija Kesara Prabha. Tapasvini Sita Kamalasana Priya. Tapasvini Sita Kamalasana Priya. Ghanastani Kamala Vilola Lochana. Ghanastani Kamala Vilola Lochana. Manaswini bhavatu varapradaayini. Manaswini भवतु वरप्रदायिनी. Prasadini. Two lines. Saraswati sarasija kesara prabha tapaswini sita kamalasana priya. Saraswati सरसिज प्रभा तपस्विनी सित कमलासन प्रिया. Ghanastani kamala vilola lochana manaswini bhavatu varaprasadini. विलोललोचना मनस्विनी वरप्रसादिनी. Pura shlok. Saraswati sarasija kesara prabha tapaswini sita kamalasana priya ghanastani kamala vilola lochana manaswini bhavatu varaprasadini. Saraswati सरसिज केसर तपस्विनी सित कमलासन प्रिया मनस्विनी कमल विलोललोचना मनस्विनी भवतु वरप्रसादिनी. Varaprasadini. Let us see the translation. Obeisance to Devi Saraswati, who has the splendor of a lotus flower, who is Tapaswini, literally a yogi, signifying the embodiment of meditation, and who loves the seed of white lotus, who has a firm bosom and whose eyes are filled with great serenity like the pure lotus petals, who is Manaswini, literally full of mind, signifying the embodiment of wisdom. O Devi, please shower the boon of your grace on us. Let us learn also the current shloka in Trishtup Chandas. Saraswati Sarasi Jakesara Prabha. Saraswati सरसिज केसर प्रभा. Saraswati Sarasi Jakesara Prabha. Saraswati सरसिज केसर प्रभा. Tapaswini Sita Kamalasana Priya. Tapaswini Sita Kamalasana Priya. Tapaswini Sita Kamalasana Priya. Tapaswini Sita Kamalasana Priya. Ganastani Kamala Vilola Lochana. Ganastani Kamala Vilola Lochana. Manaswini bhavatu. Ganastani Kamala. घन नहीं है, वो घन है। ओके। घनस्ति कमल विलोचना। घनस्तनी कमल विलोललोचना. घनस्तनी कमल विलोललोचना. घनस्तनी कमल विलोललोचना. मनस्विनी भवतु वरप्रदा प्रसादिनी. मनस्विनी भवतु वरप्रसादिनी. मनस्विनी भवतु वरप्रसादिनी. मनस्विनी भवतु वरप्रसादिनी. Two lines together. Saraswati Sarasija Kesara Prabha Tapaswini Sita Kamalasana Priya. Saraswati Saraswati Kesara Prabha Tapaswini Sita Kamalasana Priya. Saraswati Sarasija Kesara Prabha Tapaswini Sita Kamalasana Priya. Saraswati Sarasija Kesara Prabha Tapaswini Sita Kamalasana Priya. Ghanastani Kamala Vilola Lochana Manaswini Bhavatu Varaprasadini. Ghanastani Kamala Vilola Lochana Manaswini Bhavatu Varaprasadini. घनस्तनी कमलविलोललोचना मनस्विनी भवतु वरप्रदायिनी प्रसादिनी। कमलविलोललोचना मनस्विनी भवतु वरप्रसादिनी। पूरा श्लोक। सरस्वती सरसिज प्रभा तपस्वी कमलासन प्रिया घनस्तनी कमलविलोललोचना मनस्विनी भवतु वरप्रसादिनी। सरस्वती सरसिज प्रभा कमलासन प्रिया मनस्विनी भवतु वरप्रसादिनी। सरस्वती सरसिज केसर प्रभा तपस्विनी सित कमलासन प्रिया घनस्तनी कमलविलोललोचना मनस्विनी भवतु वरप्रसादिनी। सरस्वती केसर प्रभा कमलासन प्रिया कमलविलोललोचना मनस्विनी भवतु वरप्रसादिनी। Verse 3 and 4, I will just chant, all of you just listen. Surasura sevita pada pankaja kare virajakya pustaka virinchi patni kamalasana saraswati nrityatu vachi me sada. Saraswati सरसिज केसर प्रभा तपस्विनी सित कमलासन प्रिया घनस्तनी कमलविलोललोचना मनस्विनी भवतु वरप्रसादिनी। All of you repeat after me. Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare Rama Rama.